asante sana mama kwa kukuja. Thank you so very much. Na riu tukomba kwa kanio rocio tobe tugeithio ni mutungatiri nigetha maundu mathiwega kwa mutungatiri tugeithie karathe mutungatiri ndakana rugamio rugamite no amwe rugai mwathani arogocwo. Amen. Bwana asiwe sana. Amen. Namsalimia jioni. Bwana asiwe sana. Najua tunashukuru Bwana, manake hii ni neema ya Mungu, si neema? Wakati tunaona wasichana wetu Mungu anawaongoza wanatembea, tunashukuru, si ni kweli? Mimi nimekuja sababu ni msichana yangu, nimemlea, amekuwa mkubwa. Nashukuru Mungu nikiona amefika hatua kiasi. Mungu akubariki sana. Manake nimetoka shughuli ya kanisa mahali na ngojewa mahali pengine, nikaona masaa yamesonga, nikasema ni vizuri kwanza niwasalimie. Tulia, Bwana atakubariki sana. Bwana asiwe sana. Naamini hii ni mkono wa Mungu, naamini Mungu atampeleka mbali. Ni furaha ya mzazi kuona mtoto akipiga hatua katika maisha, si ni kweli? Ni hatua kuona mzazi, ukiona mtoto anapiga hatua katika maisha. Kwa hivyo nashukuru Bwana, naamini Mungu atambariki na Mungu atakurehemu. Bwana akubariki sana. Nimeweka kitu kidogo sana kwa simu, lakini kwa neema utabarikiwa. Asante sana. Paki salama. DJ. Asante sana. Asante sana. Asante sana mtumishi, na tumefurahia. Mungu akubariki. Thank you so very much. Asante sana mchungaji. Thank you. Thank you. Asante. Oso ni muthuri wa bata muno githomo-ini giki gitu, na riu okite guku Ngai ni amutumanite. Na ocio ni mwega muno. No riu kwa hinde reke tumutuganie hau mutungatiri. Kwanza tu uka Mary Wangeshi in the house. Jokererai. Jokererai kwa Ngai kwenda mundu raikara agicokaga. Twende kazi DJ Asli. Kirai soindera Ngai. Hallelujah. Aya, wapi makofi? Makofi. Makofi. Sana sana kwa neke ya toma iwe moti. Ukaja nani ya kwendolele ya itatu. Lekwende madata ke mwagira mutenya. Amwari rane wanengene mwigete mwoyo. Okera isokera yano akwa onakwa. Ome ya manyuhana nakame nekumore kera nani mwero elie ikantokera itononeleka. Hallelujah. Makofi ya juu, makofi ya juu. Yaani karogo. Hey. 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 Kanyamare juwe mora yano daso domu. Amori mane wada manimire na muti. Mwerire ya doa mwerire idamu. Kebeka iwanyu diyo harapura. Isokera yano akwa onakwa. Ome ya manyuhana nakame nekumore kera nane mwaro elie ikantokera itononeleka. Hallelujah. DJ Asli, the gospel CEO.
wapi shangwe? Jokerera ya doa ona koro me llama nyumana la kame de como le queda nadie muero ella jokerera y todo le dai aleluya. Yep. Aya. Yeni oguo. Asante. No di ane tiara voy a dar ni emoje ya na me llama de magi porori me wanda na guanyo okira yoru jokerera ya do ona koro me llama Juana la de como la cara na de muero ella jokerera y todo Yeni oguo. Ayacha. Oh. Muziki wa Yesu. Thank you. Thank you. Asante. Thank you DJ. Thank you Mnomeri Wangeshi. Asante sana. Mam wa Joshua nake nioka na tondu ni njui maundu ni maingirike tuwe indo. Etiguo. Nena igongona mweri wa gatatu. Etiguo ni mweri cigana mami? Mweri 17 nä agåcokia ngatho ä tiguo na nä atåe ciringi ä ngä nengä ciringi 2,000 karå kega na tondå wa gä tä o gä aku nä å gå tå geithia ä tiguo. Bwana asifiwe. Amen. Geithia yoguo. Tigai kũmaka. Ona mũrĩ anini twĩna mbeca githĩ tiguo? Nĩguo. Na andũ nĩ maroka menjira. Ũmũthĩ kwĩna raũnji nyingĩ mũno nĩ muona gũkũ nĩ ithatũ. Bwana asifiwe. Amen. Na ngĩ gũkũ igũrũ rĩu tũrathiĩ. Ndĩna kairĩtu ka my brother gũkũ no ndingĩaga gũka nĩ ũndũ wa Tape. Tape nĩ mũrata wakwa mũno. Yes. Na Ngai wa moya mũrathime. Amen. Mweri wa gatatũ mweri 17 tũgoka tũcokerie ngatho githĩ mũtiũĩ harĩa ndĩrarĩ. Nĩguo. Muona atĩa rĩu? Ngai agwĩkĩte wega agakũhumba riri. Ngai wa moya mũrathime. Yeni. Reke tũririkane Tape. Na no tũreta andũ arĩa angĩ moke na gũkũ na mweterere andũ no maroka. Bwana asifiwe. Asante. Na mũtikũme hau. Ndathiĩ na haha no nĩ ndĩroka. Asante. Thank you. Thank you. Thank you. Nĩ twakena mũno mam. Asante. Nĩ ũgũka na nĩ ũgũtũkora na no tũthiĩte wega. Ageni arĩa moingĩra karibuni sana. Rĩu tũgũthiĩ tũthiĩte ũguo tũthiĩ tũheanĩte mbia. Ũkai haha mũrĩ erĩ. Na wa gatatũ nĩ ũyũ ũkai haha. Kujeni. Ũkai. Ũkai haha. Ũkai haha. Mwambe mũtũnengere indo. Tondũ Tabe nĩ abatarĩte indo. Ũka my brother. Kuja. Uko haha. Uko haha. Tabe aya nĩ wageni aku arĩa mwathani atuonia tũkũhũthĩra tuone mbia Jose wa Thidan. Nĩbiũ. Nigetha maũndũ mathiĩ wega. Yes. Reke tũmamenye marĩtwa ĩ tondũ mũndũ ndangĩtũhe mbia. Akĩrĩ guo. Twambĩrĩrie mũico ũyũ. Ambĩrĩria mũico ũcio. Karibu sana brother. Bwana Yesu asifiwe. Amen.